Brangūs visaginiečiai, priimkite mano sveikinimus artėjančių švenčių proga. Šventinis laikotarpis tai apmąstymų, ramybės ir stebuklų metas. Kiekvienam iš jūsų linkiu sugalvoti savo norą kitiems metams. Tegul jis išsipildo ir pripildo jūsų širdis laimę, tikėjimu ir viltimi. Sėkmingos dabarties и швейцос ateities. Gražių швенчу. Дорогие висагинцы, примите мои поздравления с наступающими праздниками. Праздничный период – это время размышлений, спокойствия и чудес. Желаю каждому из вас загадать свои желания на следующий год. Пусть оно исполнится и наполнит ваше сердце счастьем, верой и надеждой. Удачного настоящего и светлого будущего. Хороших праздников. Mylėjai visaginiečiai, Kalėdos ir naujieji metai čia ne tik svajonių laikas, bet ir nauja pradžia. Todėl linkiu nuoširdžiai jums pradėti tai, kam pritrūkdavo laiko, aplankyti tuos kraštus, apie kuriuos svajojate, bet visada sakėte savo vėliau. Galbūt pasakyti žodžius, kuriuos nedrįstate pasakyti praeitais metais. Ir tegul jūsų svajonės nustemba nuo jūsų galimybių. Дорогие висагинцы, Рождество и Новый год – это не только время, когда сбываются мечты. Это и новое начало. Поэтому от всего сердца хочу пожелать вам начать то, на что раньше не хватало времени. Посетить те места, о которых вы давно мечтаете, но всегда говорили себе «когда-нибудь потом». Возможно, сказать слова, которые вы не посмели сказать в прошлом году. И, конечно же, хочу пожелать, чтобы ваши мечты удивлялись вашим возможностям. It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. Brangūs visaginiečiai, nuoširdžiai sveikinu jūs su artėjančiom šventėm. Linkiu jums stiprios sveikatos, meilės, laimės, sėkmės, ištvermės, kantrybės, svajonių išsipildymo. Būkit sveiki, būkit laimingi, linksmų šventų kalėdų ir naujųjų metų. Дорогие висагинцы, от всего сердца поздравляю вас с наступающими праздниками. Желаю вам крепкого здоровья, счастья, успехов, любви, удачи. С наступающими праздниками! Gerbėmieji visaginiečiai, sveikinu jūs ateinančių švenčių proga. Linkiu sveikatos, gyvenimo džiaugsmo ir geros kloties. Дорогие висагинцы, поздравляю с наступающим Новым годом и Рождеством. Желаю здоровья, радости жизни и успехов во всех начинаниях.